Hello les amis, je ne sais pas si vous vous rappelez, il y a quelques jours de ça, j'ai fait ce dessin-là. Et je viens de finir la gravure, donc sur un derby de Milwaukee 8. Je ne sais pas ce que ça va donner, parce que la difficulté a été pour moi qu'il y a beaucoup d'aplats noirs en fait. Mais comme la personne voulait quelque chose d'assez sombre, j'ai gardé l'esprit de super aplat noir. Et on va voir ce que ça va donner ensemble. C'est parti. Et voilà,